Hello. Ayan. Tingnan mo si Coco. Bagong ligo. Si Martina nakatingin sa kanya. Ayan, oh. Mamaya susungyaban na naman yan. Oh. Tingin ka dyan, Melody, ah. Subukan mong galawin yan. Makakatikim ka sa akin. Oh. Si Melody. Tingin pa. Magkaaway yan, eh. Oh. Ayan. Bisilip na naman. Wala akong kinain na. Yan ka, ah. Oh. Ayan. Ano? Ano? Ay, nako yan. Galit mo dun. Yan, ah. Yeah. Nang naingan namin. Yeah. Ayan Bakla siya eh. si Martina. Yan doon, nakatali. Ayan, kabayan, oh. Iaalis yan hanggang di ko pinapababa yan. Sige, kabayan. Yan muna tayo. Bye-bye muna. Bye-bye.